Ден-дас. И церан фамили ца хаьа суна. Сайн балхара дӀаяьлча. Элира, цхьа тезет кхойкхучу хенахь. Цхьа дублёнка тӀе а юьйхина, вахана, цхьа хан йогӀу тӀеюьйхина, дегӀо тӀеюьйхина хӀума йохъеш. И хан дӀаяьлча, кхин цхьа зама йогӀу тӀеюьйхинчу хӀумано дегӀ дохадеш волу. Молодой волчу хенахь. ХӀа, дера хуьлу. Я мух беркъа тӀеюьйхина велахь хьо, вовха ма хуьлу. ДегӀ доху ма хуьлу жимчохь. ТӀаккха къам велча, уже тӀеюьйхинчу хӀумано дегӀ дохадеш хан йогӀу. И цо а гӀуш хезна ясу. ХӀинца, Раиса, берёзовый сок хьаер ю хьуна, чӀагӀ я ваьгӀуш сокаш хьаер ю хьуна. Чага олар, хӀа, гриб дара иза, чага олуш дара. Гриб, да, чага, это другое. Есть берёзовый сок. Берёзовый сок Пензехь дукха мел. Дукха чӀогӀа цӀийцӀан деш хӀума ю хьуна, и цомгучунна чӀогӀа дика. Некъе, туьканахь я, иштта ма ца вара, разбавлять. Туьканахь уже. Муьлха мур муьлха бу и вари изарг, мал. КӀайдачкаш я? КӀайдачкаш. И кӀайдачкаш я? Ай, цхьа деган мара а веттина, цхьа гӀутх дӀаделчхьана, гӀутх хьаллуза. ХӀун бутт бу и хӀинца мала езарг? ХӀинца апрель бутт хир бу-кх, через неделю-две хьаер ю-кх. Ах, мел ю вай, Дала мукъ лахь.